TV, dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Kumusta ang pulbo ko, Angel? Okay ba? Grabe ang dalingahot tadig di. Sige po, maray na Webes, nakaldawon. Mainit. Pasublia daw ning labad-labad tabi, Angel. So, sadit sana. Nag-disinfect kaya digdi. So, sa mo yung regular disinfection kan bilog na pasilidad po kan DCGB-AM asin kang 97.1 OKFM. Salamat sa Provincial Government of Albay kay Engineer Wally Sabater, asin sa PHO kay Dr. Stella Senith, asin sa team kan disinfection, yung tropa dyan sa garahe. Ray na aldaw tabi sa Indo, salamat din barhay kay Teng, kay Bong, kay Munching. So gabos na tropa tabi, Salamat sa Indo. Si Trixie, sorry ka sa pulang yung biyahe mo ngunyan. Inda kun matadaan ka tabi, Trixie, dyan na hapon, kan tropa. Salamat tabi, Angel, Ano man tabian kasiributan, amang Diyos dapat pirming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwa na po, mina respeto sa lambang miyembro kan pamilya kasabay ang paglaom. Naday tabi kita magpukdat sa satuyang panarig sa amang Diyos. Maray na agaman sa satuyang amigo, the ever very very accommodating Provincial Engineer Dante Baclao. Maray na aga tabi isay mo, sir. Kasuna kaaging aldaw, so report ni kumpadreng Al, yung parang mega dike, hali dyan sa may parteng Daraga, lusot na digdi sa Ligaspi. So ito bagang magiya ka na possible. Sana daiman nin mga burulos na volcanic materials diyan sa taludtod kan bulkan mayon pababa. Iguana po, halos tapos na daw itong parang mega dike na nag-traverse from Daragayatain or Ginubatan pasiring digdi sa Ligaspi pababa paluwas diyan sa may kadagatan. Mga noorin ta kausipon ta daw ang sa tuyang mabuot na mahigus accommodating na si Engineer Dante Baclao. Parang mega dike ata yan na ang katuyuhan kan is to protect lives and properties as well. Manungod dyan sa peligro na darakan lahar asin mga volcanic debris na pwedeng bumulos dyan sa bulkan mayon. Magayon na proyekto tabi yan, engineer. Maray na aga tabi, isay mo, Engineer Dante, maray na aga. Iyo man ang tabi ito, engineer, so pinaggasabit ang parang mega dike, na dyan channel o madidirihiran in marhay, subulos kan mga volcanic materials if ever, dahi taman pinagahagad, Ang sabi, digdi ang luwas sa may Ligaspi na, channel nin marhay yan, mega dike yan So report ni kumpadring Al, halos tapos na daw yan. Salamat sa team kay Engineer Wally Sabater sa tropa sa disinfection team Provincial Health kay Dr. Stella Senith. Sundo kita alas 10:30, tingog kan banwaan katuwang ang news team ang Megapor si Jomar, Jimmy, si Al sa kuyang mga kumpadres. Si Ann, si Luen, si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control sa kuyang kumpadre. The man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo.
kumpadreng Nalday Baldo. Kang DCGB, as in siyempre kan Jigs Baldo Welding Shop. Inasabi ko sa inyo. Pegas porque es genial. Pading na. Pulido Trabaho. Sí, me gusta. News Director Testigo. Me gusta. Yan ang mga accordion doors. Nako, sisiw yan. Mga roll-up doors. Nako, bintana, steel window, steel gates. Diyan ka mo tabi. Pati mga sidecar. Ironwork. Jigs Baldo Welding Shop is the name. Sa dapdap. Porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas. Sa Newsroom, si News Manager Mardela. Así. Sa production ng samuya pong Angel, ang Angel kang DCGB AM, Angel Mustaza. Tano. Sa production yaon dyan si Arvin, asin si Richard. Ex. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, Sí. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good morning kay Kasag, sa kuyang barkada, Kasag, naghihimati sinda dyan. Good morning tabi, Kasag. Dyan sa Saudan. Mabuhay ka mo dyan sa Saudan, So mga mabarakal ning sira dyan, dyan na ka mo kay Kasag, mga pertehon, mga de primera klaseng ining mga sira, Diyan kay Kasag, maray na aga tabi isa mo, buda sa imong commander. Sukataning mo man dyan si Paminta, si Tatamon. Kumusta na si Tatamon? Birilugon pa ang Paminta. Ano tabi, Kasag? Good morning, Tatamon. Buda kay Kasag. Diyan sa Daraga, marhay na aldawman. Sa Gabo sa Tagaligaspi. Good morning. Yung mga naka-log on sa samuyang official Facebook page ang DZGB News Online, marhay na aga po hali sa Pilipinas. Paki-share po tabi paki-share iyan tanganing dakol kitang mapaabutan ng informasyon. Yan na samuyang official Facebook page sa YouTube. Diretso kita sa YouTube Hanapon lang nindo DCGB Legazpi City, Philippines. So yan po, tulong platform sa AM band, DCGB, region-wide po yan, ibaging sa luwas kan Kabikulan, AM band, so iabot kan sa mong persa, asin sa internet, sa Facebook, buda sa YouTube, yan po yan, worldwide, netwide, on-air, online, ang DCGB, laban po tabi yan Sige, well, we have to acknowledge, sa kudla kitang alas 10 ta Webes palan ngunyan, taod-taod so PhilHealth pag alas 10. We have to congratulate kumpadreng Nald, inin sa tuyang duwang kongresistas, si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., buda si Congressman Joey Sarte Salceda. De ikutabi ini tutunungan because we are, sabi na nga ni, following ining posibleng pagpuon kan turn around kan ekonomiya kan Pilipinas, kumpadreng Nald. Pinagusubay-bayan ta inita, this is very historic. You can just imagine sa laog ni nagkapirang administrasyon, buda dekada, na igwapo ni nagkapot nin manlain-lain na kaya kinaputan nin man iba-ibang presidente ang renda de gobyerno kang Pilipinas. This is the only time na nagpuuna na maghiro asin marealisar ang posible na pagkambyada na punan lamang kan pagkambyada man kan pag-itaas kan ekonomiya kan Pilipinas. Ngunyan po sana nangyari na nakalusot sa pinakasensitibong porsyon sa pag-gibonin lay, madugo na porsyon. Pag sinabing madugo, bako itong sunaggagaradanan, bako itong sunagsasaraksakan, sunagbabaradilan o kung ano pa man, kundi gulping deliberasyon po, we are referring to second reading sa House of Representatives, sa lower house sa mga congressman. Nakapasar na tabi, my dear ladies and gentlemen, ining pinagbubusol na economic tsatsa
nalagpasan na susaro sa pinakakritikal na porsyon sa paggibo nin lay sa House of Representatives. Under the stewardship ni Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kasuhapon nagpuon so interpelasyon mag alas 3 nin hapon sundo matangaan pagkabanggi. Siyempre, ang sabi ka ni Congressman Pido Garbin Jr., di po ini magiging posiblita si Congressman Joey, ako mismo ang nag-imbitar. Tabangan mo ako, Congressman Joey, digdi ka sa sakuyang kataning bilang iyo ang pinagrerespeto, saro sa pinagrerespeto pag-abot sa ekonomiya. Kung paano ang pagdalagan, asin ang pagpundar nin makusog na ekonomiya, si Congressman Joey ang saro sa pinagtitiwalaan ning sisay man na administrasyon. Kaya kasabay si Congressman Joey, sabi ni Congressman Pido Bagakan, nagpupuon pa sa nakita kaining magsubaybay, si Congressman Joey ngaya tigba request ko digdi ka po sa kataning ko, antabayan tabangan mo kami. Day man yan pinabayaan bagatabi ni Congressman Joey. Kaya pareho sinda na nagpapasalamat. Si Congressman Pido, siya ang chairperson kan committee on ining special na komite na pinagtiwala sa Ayakan House ni Speaker Lord Alan Velasco. Congressman Pido, bilang abogado, panginutan mo yan ng sarong komite na historic ang magiging papel sa istorya kang Pilipinas. Tatibaad lamang ining pagliwat na kan nagkakaperang probisyon pang ekonomiya kan konstitusyon niya to, tibaad lamang ininaan po nan kan pagbungkaras man kan ekonomiya kan Pilipinas, pareho kan ekonomiya kan Singapore, Japan, even Thailand and Vietnam, Korea. Takita na sanang nauod dyan because of these provisions na mina-restrict ito bagang suminabawal sa paglaog kan mga investor internasyonal. Taining konstitusyon tabaga, sabi ni Congressman Garbin, budara Congressman Joey, haloy nang dapat binukasan ang ekonomiya kan Pilipinas. Sabi baga, pareho sinda ni Congressman Joey, budara ni Congressman Garbin, this is every time is the right time to open our economy. Lalo na ngunyan na may pandemya. Sabi man ni Congressman Joey, we have to spike up the economy. O kaya tabi, nakapasar na kasubanggi sa second reading, ang third reading ka, andain na ning dakol na hururunan, maburoto na sana, so formal bagang pag-iritaas kan kamot, buda mapirirmahan. O ang sabi ni Congressman Garbin kasubago, ipapasa mi na ngayon sa upper house, sa Senado, pagkatapos kan date na sanang formalities dyan sa lower house, and then, ang makaput pa lang kaya, ang problema kainita, ang makaput sa Senado, si Senador Kiko Pangilinan, which is an opposition. Pero ang sabi ni Congressman Pido Garbin Jr., day man ngayang problema, because we do firmly believe na ining sa tuyang mga counterpart ngayon sa upper house have enough wisdom, balance ngaya sa paghilingkan mga nangyayari, and pig-assure mi nga sinda, siring man kang pahayag baga ni Congressman Joey. Nangangapudan ka ito si Congressman Joey sa Senate na pig-sisiguro mi ngaya na dainin probisyon politikal na naisingit dyan which will extend the term of the sitting president. Kaya po yan ang pig-asiguran ni daw. Yan baga nakalusot na daining economic provisions. Dakol ang nagbalo ka inibaga, ka nakalihis na mga administrasyon, dakol ang nagbalo na pasar ining economic provisions tsatsa, dai po nagatrayon po, ngunyan sana po. Kaya this is very historic tabi mga tugang let us participate and let us, sabi na nga ni, subaybay ining mga pangyayari, tatibaan lamang in a matter of 1 or 2 or 3 years, pag naaprobara na ining economic tsatsa, investors would come in. Remember, kanakalis na tulong simana gayo dito or 2 simana, nakipagtipo na, nakipaghuro na ining mga kongresistas niya to, sara Congressman Garbin, buda sara Congressman Joey, sa international na community, mga Chamber of Commerce, Antaramon sa raro,
Paano nga ya, sarado ka mo. Interesado kami magbugtak dyan ng kapital, pero sarado ka mo. Yan. You can just imagine, pag magbugtak ng mga kapital, ining mga darakulaon na negosyo sa transportasyon, sa dakulon, ang pwedeng bugtakan nila ng negosyo na yaon dyan, naka-enumerate lang ito, nagkakapira ito, pero dakul, na pwede silang magbugtak ng kapital. Simpleng masa ng huroron, simpleng pasabot. Pag igobaga ng negosyo sa sarong lugar, mga ngaipuan ng empleyado. Pag igong empleyado, naturalmente masweldo yan. Pag nagsweldo, igong pambakal nin bagas, pamplete, pang tuition, pampabulong, pang oral daw, pang bado gabos. Di naturalmente, nagdadalaga ng ekonomiya. Araw po yang kaantabi, So, pati sa telekomunikasyon nga, sa advertisement, makakalaog sinda. So, this will open up, tabi, great opportunities. Tibaad lamang, pag igwa na digdinin makusog na ekonomiya sa Pilipinas, dahil na kita mapasiring sa ibang nasyon, tanganing magpauripon. Kahirak baga niya itong mga Pilipino, bako sa kung ano pa man, uyogon mo mga lisensyado, mga professional, mapasiring sa ibang nasyon, magiging katabang sana. Pagkatapos, pagsasapuyungon kan mga nasyones Arabo, so mga yaon duman, tayo babagang kultura sa Arabo. Ang sabi baga ni Presidente Duterte, ang sarong katabang ngaya, pigmimirar nindaan as property, kaya mas kano ngayang gibuhon sa inda duman, yun ang kultura ninda, lilupigan, didupuan ki planchang mainit, dibubuan ki mainit na tubig, ibaga, pero mga titulado yan na nagpapasiriring duman ng mga Pinoy, kahirak mga bagatabi, So, tibaad lamang mapundo ng araw kaning cycle, kita nang mag-akomodar nin mga trabahante sali sa ibang nasyon, tayao na digdi ang oportunidad. Look at Singapore bagatabi, Buda Hong Kong. O Singapore, even China, halingon nido, even China ha. So, China, bubinukas sinda ning ekonomiya ninda, maski sinda baga, komunista, buminukas sinda ning ekonomiya, nag-invest ba, kaya kadaklan na mga gamit bagangon yan, mas kining mga gadgets, made in China, taduman, so China, nag-open kan ekonomiya, nag-invest ining mga darakulang investor, and so labor force ninda, yaon intact, kaya arog ang explanation tabi. Ikon may mga faktoriyas na mandigdi sa to, igwa na nin mga arog ka na mga gibuhanin mas dakul pang oportunidad sa trabaho, kaya nakita ma-abroad. Tibaad kita nga mag-akseptar nin mga trabahante sali sa ibang nasyon. Pero ini po, mind you, this will not happen overnight. It will take time pa, mga 2 or 3 years tabi. Pero at least, nakapuo na kita. So halos imposible ka ito na mangyari baga, ining pagpasar ng economic provisions, charter change sa economic provisions, dahil nangyayari, ngunyan po, uyan na, nakalusot. Second reading po yan ha. Ang third reading, pirirmahan na sana, dahil na ning hororon dyan. Pirirmahan, then isusumiter na sa Senado. Pagkatapos, ang assurance man nga nida, sabi ni Congressman Pido Garbi Jr., ang assurance kan Senate President ni Senador Soto, basta nga talaga mahiling daing political provisions dyan, automatic nga yan. O ngunyan bagaw yan, daing political provisions, limpyo, malinig. Kaya dakulaw ng tsansa kantabi na makapasar duman sa Senado, then mapirmahan ang presidente, it will be submitted for us for plebiscite. Ining nag-adang-adang na eleksyon na masunod na taon. Ege, eto na po muna. Butobot kan Palasyo Malacanang, kasag, itama mo ng relos dyan sa Saudan, kasag. Maray na aga tabi sa inyo dyan. Engineer Dante, good morning man tabi sa mo. Oras, Pilipinas, dahil maghali, pagkatapos kayo ni halawig ang parada, sagot alas 10 lang kita, Oras, alas 9:27 naga. An oras hatod sa Indokang Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nestogrow, para sa kompletong nutrisyon. Choose Nestogrow. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Mag-spaghetti tayo, and real ang pasta ko, and
maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, matibay! Maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilabian. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Agum, uto ba kasi madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakala ko kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Arong. Maray sa Noong Smith Shop, barato ang mga produkto,
pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong's Meat Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang bagong jersey, may bagong tapang. Stanley, Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation.
See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Ovate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian
valedictorian and 50% off salutatorian. And a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now. Hurry, enroll now, and reserve your slot while available. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ikaw ba niya talaga si Pio Yan na naman. Fernandez? Yan Sabi naman. ko, opo, bakit? Ang gwapo mo kasi. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Visit! Nangyakap, murahin kita dyan. Report sa luwas. Ans, good morning. Go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga panantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, pursigi dungunyan ang gobyerno probinsal kan Albay na masolusyonan ang problema sa malnutrisyon kan mga kaakian o nagkapirang kaakian digdi sa probinsya kan Albay. Ilang informasyon na pag-araman kan DCGB News sa Provincial Social Welfare Office o kaya PSWDO sa pangenot ni Dr. Eve Grajeda Kunsain sa iyang sinabi na sa kunyan palagos ang pinagigibunindang fresh milk feeding program sa nagkapirang mga LGU digdi sa probinsya kan Albay siling nasana kan nabisita naman nindaan mga child development centers sa Banwaan kan Ginobatan
Covellar, Ciudad Canligao, Piduran, Uwas, Pulanggi, Asin, Libon, Albaya. Sigun kay Grahida, padagos hindi nigigibuhon tangani na makatuwang lamang sa mga kaakian na magtao sa indani na magkakanigong nutrisyon, asin makailikay man ang mga kaakian, asin mapakusugan sa indang salud, ngunya na yaong kita sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Sinabi ni Grahida na dako laman ang pasalamat tinda sa Albay Veterinary Office o sa panginot man ni Dr. Pancho Melian sa tuyang Albay Veterinary Officer kung saan siyang sinabi na ang mga fresh milk nini haliman sa mga pigaataman na mga bakakan na Albay Veterinary Office kung saan pigtatao ning libre man sa PSWDO tanganin na masuportaran ang nasambitan ng programa. Sa ngunyan, paragos na nakikipag-coordinar ang PSWDO sa mga local chief executives o mga LGU digdi sa tuyang probinsya tangani na ma-maximize man ang sendang ispersos may kinaraman sa zero malnutrition sa probinsya ng Albay. Asin man masiguro na ang mga kaakian sa tuyang probinsya daiman na maulakitan pa kan helang na COVID-19 sa pag-abot pa o pagdalagan pa kan mga panahon. Gari masira mo yan na fresh milk. Nahihiling ko bagdi sa footages mo tabi ano. Yes. Oh, pero tiyan sa mga hali yan duman sa manlain-lain na parang suhali diyan sa farm ata. Yes, tabi so mga ataman yan kan na Albay Vet Office. Iyo fresh milk ba? Igwa si Dr. Eve Grahida ka yan dyan. Mahagad lamang kita. Langyaan niya kayo. Kung mga healthy na ngayon kabuday na ngayon. O di sustenido yan. Bako sana yan na parang patana? Ano sustenido? Sustained project program ito tabi sa PIO. Batch by batch man sila naglilibot and in case may mga schedule man sila kuno rin naman sila mabalik sa mga LGU. Roger Copia. Sige. And tabi sa PIO ang mga impormasyon pa di sa Lawas, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans. Sa istorya, ali dyan sa Lawas. Higi po, parte kan programang pang nutrisyon kan Provincial Government of Albay. Fresh milk. Makakian. Si Ramon yan. May report pa dyan sa Luwas. Kumparing Al, marhay na aga. Go ahead na. Yes, good morning, Paring Pio. 2023 pa man. Anong liwigon? Ang mga harong, kayaon, na nakakaulang sa gilid na riles, lalo mag-on sa Daraga, pasiring digdi sa ating PNR Terminal, sa Barangay Piñaranda, Legazpi. Yan ang tugon bilang magilinaw ni PNR Yusek TJ Batan. Ang dating riles kan tren po sa Daraga, nagkod sa Legazpi, ay naman agihan kan mga bagon. Ngayon planong mga bagong tren na mabiyahe halis sa Calamba, Laguna, pasiring sa Mantog, Sorsogon. Alagan, gagamiton man garay kan PNR para sa pigapon din ng tram service. Ang pigapon na tram service, inihan na mag-serving kargahan o sakayan ng mga pasahero alis sa Legazpi, pasiring sa Daraga. Ayan. Dahil sa barangay inarado na, Paring Pio. Yes. Ang target na gibuho ng terminal kan PNR sa magunin ng plano. Kumbaga, transfer vehicle, so mga malunod sa tren, halalik ka di sa Legazpi, pasiring ka dyan sa terminal, igwaning mahakbot sa indo dyan, pasiring duman sa terminal man sa Daraga. Correct. Sabi Paring Pio. Kaya surilis yan, dahil man sabi masayang nagagamit ng maggaray yan. Kaya yun na yan, may problema sa ibang mga residente. Siyempre, so arang yan kaya pagkatrabaho kaya sabi, 4 phases ang trabaho. Plano na yan kan PNR, imagine 5 to 6 hours na sana. Aabuton tayan padingal, aabuton tayan. Pero makakalunad kita dyan, maniwala ka. Imagine po 5 to 6 hours na aling Laguna. Iyo, pasiring Legazpi. Legazpi. Yeah. Aabuton tayo, makakalunad kita dyan pa di maniwala ka. Ako nakalunad na kita kito duman sa Aling Pulanggi. Sa Thailand, naramdaman mo? Oo. Gari-arog kaya ang ibuhonig yan, o. Oh, makaskas na padingal, makaskas na budabagong mga tren. Makaskas talaga, imagine mo, ano. Sana, makasakay man ang ganti na ganyan. Iyo. So, ang sabi, 2023 pa man,
Yes. Kaya ngayon na magparara din niya sa yaw sa gilid ng riles. Ano sa pamanan. May panahon paman para magplano kita kung marilipan sa mga yaw ng sa gilid. Kaya sabi na riles na yan ang gabi ito mangyaray kang pinar. Magabot ka ng masunod na taon. Ang problema kay ni Kumpadring Alta na dagog 2023 pa ngay maturugdok pa dyan, buda mabugtak pa ning istruktura papasira mo, tanganing pagpinahali, mahagad ning kompensasyon. Ayan, talagang mag-ugali. Bagay, hindi ba talaga harap ka na, no? Ay, nako, pera de los Obo, sige. Okay, naway tabi pa rin. Yan ang informasyon pa rin kinaluwas. Alarmario, DCGB. Salamat, Kumpadring Al. Kagayon ka ipaguro istoryahan ta daw ikonektar ta duman sa ining economic chat sa na ngunyan na naghihiro na po sa lower house, nakahiro na ngani. May report muna kita bago kita mag-bye-bye para mentra sa Tingog Kanbanwaan. May signal. Aramon ta dyan ang sitwasyon man sa Premier Distrito Canalbay. Bit-bit ni kumparing Jomar. Paring Jomar, go, go, go. Salamat Padigpiyo, maray na aga, sa Ragdag Bareta, di pang maulaan ng graba ang sarong residente kan Barangay Labig. Matapos na kasuod bigla na sa nang ruminang pahog ang sarong dump truck na pano ning graba, pasiring sa iyang kusina. Ano? Nabulsot bagay ni ano? Ano nangyari? Ang nangyari? Susugdigdi kay Ben Senita, 61 anyos, residente kan Purok sa Barangay Labnig, naghuhugas siya kan sa indang kinaon ng kasud mga hapon. Duman sa kusina. Unahiling ko pa rin. Bigla na sa nang nagrampahog sa may atubangan niya. Uy, nahiling ko sa litrato. Palan. So nag-aging truck na pano nin graba. Narumpag itong tinampo sa ang nasa irarom. So, ano ini? So, garo imbornal? Ampaw na yung haning kabilya? Oo. So, tinampo. Naroon, pag nakashoot sa likod na gulong, tuminom ba dump truck, pasiring sa harong niya? Tuminuwal, patuo, tanabulsot, naragpahog kuhan, tinampo. Roger on that, pari. Kudit da ba sa rungkos pa o to na sa lanog kan harong suda kulao na truck? Roger, tapos sobrang buminulos. Yaon naman sa may gilid kang harong sa kusina, ining kagarong, di pangabuton kan graba. May libre na siyang graba. Yun na sana itong kompensasyon sa nervyos. O yan, naggraba sa imo naan. Nagluluwas pa di, manipison pa di tinampo, manipison pa culvert na nasa irarom kani. Ata na takuntultul yan, diyan marog ang padi. Dapat magapadi, ning culvert, may mga kabilya. Roger. Ang pagkakagana kayan, tatabuhan iyang kan tinampo, na dapat man tinampo, mahibog man lamang ang simento. O di kinaya kang culvert, buda kang tinampo sa gabat kang dump truck. Nasipak. Nabulwat baga? Nabulsot. Iyo na ini. Ay, sus kung pangyari. Sa ina section yan pa ding, Jomar? Sa pare-pare? Sa ina road section yan, over? Sa Barangay Labnig ini pa, di sa Banwaan kan Malinaw. Iyo ini so tinampo na from hali digdi sa sentro kan Malinaw. Kung gusto mo mag-shortcut pasiring sa Bluyon Road, digdi ka mag-agi. Sumawala ka baga hali ka tabako. Kung hali kang tabako, bago ka maglaog sa Malinaw, may pawala. Yan, correct. Tama. Pag dinor-diretso mo, ito, agyan mo, ining labdig, maagi ka sa barangay istansya, ang luwas mo digdi sa Bluyon Road. Sa Bluyon Road. Uy, man, agyan mo naman dyan pa di. Ay, sus na, pati na po ito. Natsimbo pa sa may harong. Oo. Diit pa baga pa din. Ay, di ito na sa kung ang harong niya ba ko itong sementado? Ay, remate. Remate ni. Remate. Pinahupan siya kayo ni, madadala pirmi kang graba, so lanog kang harong. Remate. Nakakuaning date, nakasustenir ng date so lanog na konkreto man ho. Roger on that pare. Ay, nakong pangyari na simento Pare-parita, ligtas man dahil man kinadanyaran, maging ang driver na si
Mario Olandis dahil Oo. man nagsuprir nin danyo sa sayang lawas. Naman nakalib ay niya sa pahinante, ta sa gilid baga sa pahinante, igos yung pahinante. Wala man na pa inante pa rin. Sulo Dampak siya. pa kayo so ipatangad sa na ini. Patangad, yung sa patangad-tangad palan ini, dahil siya Pag alalay. maula na kang graba, ipatangad sa nan. Mariosip na pangyari nila. Ilang nga na ba? Dahil ning kabilya. So, unay pating na nabulsot pa ding Jomar, na tiyempo, duman sa sinugpunan bagang, sa may sinugpunan na seksyon kantina po. Dahil akong kabilyang nahiling. Iyo baga pa ni, dahil na gado, ilingao. Tadya, dapat baga sa sinugpunan kantina po, so seksyon, iguan ng kabilya. Ego yan. O yan dahil baga ho. Tapos ang inarong pati kay ni Colbert, dapat sa Colbert man, may kabilyaman na yan. Yan. Wala baga, Wala. Garo ng God, so ampaw ng God, si Charo. Oh. At sige pa din, Sus Mario. Yan pa rin, report. Jomar Bien, DCGP. Salamat, kumpadre Jomar. Yan ang mga trabaho. Tingog Ganbanwa. Sa tinampat Mario Joseph naman, oh. Salamat po kasi doon pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Taod-taod, Philhealth kita. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropio